Puasa kagak, tapi ikutan sahur. Astagfirullahaladzim. Puasa kagak, tapi ikutan bukber. Astagfirullahaladzim. Puasa dari pagi sampai maghrib, nggak makan nggak minum. Giliran buka, dia balas dendam, dirapel, makanya pagi siang sore. Astagfirullahaladzim. Di bulan puasa, setan emang dibelenggu, tapi jangan salah, ada setan berwujud manusia. Bro, warung yuk, makan. Emang lu puasa? Ya sekali-sekali lah, nggak usah puasa. Masa setiap hari puasa mulu? Udah yuk, kita berdua doang, nggak ada yang tahu, tenang aja, oke? Astagfirullah. Ayolah. Ayo. Astagfirullahaladzim. Puasa sih iya, tapi nggak sholat. Astagfirullahaladzim. Puasa sih iya, tapi sehari-harinya diisi dengan tidur. Astagfirullahaladzim. 1 bulan penuh berpuasa sampai beduk zuhur. Astagfirullahaladzim. Puasa ikut yang akhir, giliran lebaran ikut yang awal. Astagfirullahaladzim. Puasa kagak, ikut lebaran. Astagfirullahaladzim. Yang puasa suruh menghormati nggak puasa. Astagfirullahaladzim. Punya salah di Jakarta, pas lebaran di kampung, maaf-maafannya di kampung. Astagfirullahaladzim.